Halo, bersama dengan saya Ferdian Haji dari Ferdian Haji Purbowo Channel. Ini gue punya barang baru, jadi mohon maaf. Tapi itu lagi belum punya ini barang bagus. Ya, udah tahu deh dari ini ya, dari judulnya ya, dari judul. Yaudah, kita mulai aja yuk. Tapi intro dulu ya. Bye bye. Ya, setelah kita dengar intro, ini dia yang saya mau unboxing. Smart Bluetooth stereo headset. Mari kita unboxing. Ya, ini kotaknya kayak gini. Bentar. Ini kotaknya kayak gini. Ada nih. Ini. Ya, kita buka aja. Ini saya beli dengan harga 540.000 ya, termasuk murah. Mari kita buka. Bentar. Pertama kita dapat ini, kita singkirkan kembali. Kosong, nggak ada apa-apa, cuma gambar ini. Oke, kita lanjut ke headsetnya. Nah, kedua headsetnya yang apalagi ini masuk gitu, bagus nih. Dan sama ini kita mendapatkan paket komplit, handsfree ada, tempat ininya ada, dan sama ini udah. Oke, sekian aja, kurang lebihnya mohon maaf. Ini jadi ini kita lanjutkan pagi ya, kemarin itu stop dulu, terus ini dibawa handsfree-nya dan tinggal kabel datanya, tapi handsfree-nya udah saya bukakan kemarin. Dan oke, sekian aja, kurang lebihnya mohon maaf. Saya Ferdian Haji Purbowo dari Ferdian Haji Purbowo Channel. Pindah ke depan dulu ya. Oke, sekian aja dari saya Ferdian Haji Purbowo. Tolong like, subscribe, komen untuk mendukung YouTuber Indonesia. Bye bye.